Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ un jus de cantaloupe. Teḥwiǧem lkas uyefki bien glacé, fromage, yaourt nature, yiwet. Ad teḥwiǧem daki sin iqessimen moyen, kaki. Akked sskeṛ. Sskeṛ, ça dépend le goût. Akken i tebɣam ad txedmem. Ad tuqmem kullec di mixeur. Ayefki. Akka s-d-uqmeɣ kan tijɛuṭ n sskeṛ. Kenwi ad tɛerḍem mbeɛd amek. Ad as-rnuɣ yaourt nature. Voilà. Voilà. Atan neẓḍa kullec. Ad wen-d-yas d asemmaḍ. Yelha n lweqt akka unebdu. Voilà. Atan ad m-d-yefk azal n rritla s lkas-nni uyefki akked yak le mélange-nni. Atan ssarameɣ ad tɛerḍem. Ma yeɛǧeb-iken, ǧǧet-iyi les commentaires. Ssarameɣ ad tɛerḍem parce que bnin, semmeḍ, xfif, n lweqt akka n ḥamu. Ad t-yuqem bnadem semmeḍ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.